Hello family members, aji bi Village Life Update channel para welcome kuri ase. Apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase, aru moi bi bishi bhal te ase. Hoi hoile bi moi khan sob bi bhal ase, hoile bi bishi manu huni ase aru dikhi ase. Nepal te ajikali ki situation face kuri ase, aru tahan la country ke ki hoi ase, even Nepal country ke nohoi, sob world kandi ase. Kile Nepal te eman pani flood hoina manu, eman country laga manu mura laga report aji etu bi janibole mon ase. Hoile bi etu Nepal te etu pani kita bi flood nohoi, hoile bi ki karne etu pani tu flood hoise, etu la kahani moi khan koina jabo. Busti ama baba khan para ki hoise na Nepal te eman manu mura dikhi ase na, nohole tu ki hoa karne ase, eneka huda khan bishi ase, adha adhi eneka social media te dikhi na. Hoi, etu nisna video khan thalibo koile tu moikhan channel te bi effect hoi. Hoile bi manu mura aru etu landslide kura hosa dikha, hosa la reality laga na, etu khan thalise koile moikhan ke bishi effect hoi jai. Hoile bi aji upai nathaki na apni khan ke details ki ase etu koi dibole karne dead body khan tu nadikhibo pare, hoile bi asli wala tu nadikhibo pare, hoile bi etu tu olop channel te effect nohobo koa la olop moi news channel para bi loina ase aru viral hoa khan loina ase, etu khan koina jabo. First te moi yate dikhai thaka tu hoile satellite te dikha laga Nepal laga map ase. Etu tu Great Wall of China, moikhan sob para jana nisna China laga border sob tu wall banai dina ase. Hoile bi etu pani bi rokhai na tahan wall tu banai rakhise. Etu wall te ki mati koile tu Tilbila Dam eneka mati. Tilbila Dam koise koile tu China para Nepal te ja pani tu bishi dangor jai, hoile bi Tilbila Dam na, etu dam para he rokhai na Nepal te asti pani photai thakise. Eneka thaka tu hoile after many years na, etu piche te this time etu bhangi na, nohole etu flood hoi na, Nepal tu hoile sob manu para jana nisna chutu country ekta ase, hoile tate bishi sawole jaga, nohole tu hawa pani bhal jaga ekta ase Nepal tu. Tate tourist khan bishi ahe, najana najana foreign America manu bishi jai. Hoile bi etu nisna laga area, etu nisna laga jaga, etu nisna laga city ekta thakise etu. To etu jaga te pani flood hoa jaga te manu bishi muri na ase. Apni khan koi na sai na chaise koile tu etu pani tu kina flood hoa ke eman manu murise na koina bi asurit lagibo. Hoile bi pani tu kobole na para laga, polabole chance na thaka laga eneka muri jise. Aro manu bishi nijor laga sati muri na ekla bacha. Nohole tu ama baba ghor family sob tu hoile manu khan tu dur bera tu etu nisna jaga te jai, bhal jaga sabole karne. Nohole tu alag alag jaga te eneka jai. Etu ja time te highest hoile Nepal para bi India manu muri na ase. Etu nisna jaga te hoile honeymoon na sob, ki kobo, nijor sati nutun nutun kuri na bi etu nisna jaga te lui jai. Nohole nijor la girlfriend, nijor la boyfriend khan ke bi moi apni ke, moi propose kura accept kurise koile na, moi apni logote shadi kuribo koa ke acha kurise koile, apni ke bhal jaga ekta ke lui jabo. Eneka koi na tu hoile tahan bhal bhal jaga te mountain nisna ke, nohole tu etia Nepal te etia flood hola jaga nisna ke alag alag jaga te eneka lui jai. Hoile bi sabole eman bhal jaga city ekta ase. Tate bus bi 40 plus eneka lui jaise koi, school bus. Aro taxi khan bi 80 plus eneka lui jaise. Aro alag alag private gari khan many eneka lui jaise. Hoile bi tate mura opor te manu, highest manu mura na country major te highest manu mura laga moi eneka apni khan ke report kuri dibole karne ahina ase. Etu Nepal Tourism Board eneka la ekta tai khan NTB koina ekta page te tai khan eman manu murise. Eta tak pa koa la ase tai khan. Tai khan ba jana na eman moi la hotel te eman manu registered kurina ase, etu khan nai, etu khan nai koina koa major te yate sob dina ase, serial number, country, number of person still missing na, etu dina thaka major te number 33 tak ase. Number 1 te ase Australia laga 35 manu, Australia koile tu bishi dur para ase, alag country laga ase, 35 jon manu tate etu sawole ja na, etu sawole jai na thaka manu khan 35 jon muri na ase. Tate Belarus koise koile tu tai khan, etu bi apni khan jani ase, moikhan Bible te saise koile etu la country te thake. Etia tai khan bi ekjon manu eneka tai khan country la muri na ase. Belgium para tinjon manu eneka muri na ase. Aro etu piche te Bulgaria, Bulgaria koina ekta country ase, tai khan bi ekta manu muri na ase. Karnataka laga 25 jon manu muri na ase. Tate etia tak tai khan para jana laga Finland para ekta ase, aro France para char jon manu ase, Germany para aat jon manu ase, aro Hungary laga ek jon ase, aro India tu hoile 178 manu muri na ase still etia tak. Hoile bi Italy laga dui jon manu ase, aro Irish laga dui jon manu ase, Israel laga ek jon manu ase, Japan manu panch jon ase, aro Kazakhstan koina ase, tahan dui jon manu muri na ase, aro Latvia, etu tai khan choi jon ase. Nuhuna khan country khan alak khan bi bishi ase. Lithuania koina tai khan ek jon manu ase, aro Malaysia khan 51 jon ase. Nepal, tai khan nijor country para 127 manu ase. Netherlands para dui jon manu ase, aro New Zealand para panch jon manu muri na ase. Philippines khan ekta manu muri na ase. Portugal koishe koile sob manu para jana Ronaldo khan la country na, tai khan dui jon manu muri na ase. Russia khan aat jon, Serbia khan ekta manu muri na ase. Singapore laga nine manu muri na ase. South Africa laga choi jon manu muri na ase. Aro Spain laga tin jon manu muri na ase. Sweden laga ekta manu muri na ase. Switzerland laga ekta manu muri na ase. Ukraine laga 53 manu muri na ase. United Kingdom koishe koile tu England ase, moikhan British berai thaka khan ase, 33 jon muri na ase. United States, USA khan, America khan 65 jon murishe. Total etia pa tourist khan 644 manu etu pai na ase. Hoile bi tate alak public khan, tate kam kura manu khan, nohole tu hotel te kam kura manu khan, tai khan etia kobo taxi sixi sapha kura khan, aro etu bisna sisna khan bona manu, nohole flower ke sa manu, example, peon sion na, eneka la Nepal manu kiman manu muri thakibo. Etu tu tourist laga naam te aha, eneka khan ase etu khan tu. Hoile bi etu ki ase koishe koile tu, tate hotel book kurina poa manu ase etu. Hoile bi remaining manu bhorta tate hotel book nukurina, aji jaina aji wapas ghurabole ja manu khan bi more than 1000 over eneka manu thakibo. Eneka sob manu eneka last jai jai na tai khan bishi dukh eneka kanda, war kanda moikhan dikhi ase. Etu hoile China ke bi blame kurile eku moikhan kobo napare. Kile this time Nagaland te nohoa nohoa la jaga te, flood nohoa la jaga te bi bishi hoise. Kile etu saal laga season, etu saal laga summer tu alag ekta nohoa laga hoise. Etu karne bishi alag alag country te eneka effect hoi ase. Assam te bi manu puila mura para bi etu bar tu bishi extra eneka mura huni ase. This year laga summer season tu bishi biya khatra laga ekta hua moikhan dikhi pai ase. Etu nisna Nepal te eneka hoise. Etu moikhan China te tai khan para khulise nohole tahan ke blame kurile kam nai. Etu bishi over flood hua karne etu eta koa laga Tripura dam etu bhangi na tai nijor automatically eneka aina pura nodi tu sapa sapi eneka ghor sor khan hisab nai. Aro kiman RCC, kiman ghor ase, etu khan bi hisab nukurina lui ja moikhan video te aro alag alag social media te dikhibole pari ase. Etu karne bishi manu para alag alag social media ke ena dikhi ase. Dead body tu more than 1000 plus eneka hoise. Kiman manu tate sabole ja khan na, Nepal khan kobo. Hoile bi alag alag country la manu khan mura ase. Etu tu nijor la ghor manu hoise koile tu dead body bi uthabole khatam nohoi. To ena hoa karne gold, diamond, sim, etu ki ki laga earring khan, aru nohole necklace khan, nohole tu hat te laga, ki ki khan tu, anguti khan tu hoile gold, suna la etu khan hi thakishe. Etu karne tai khan dead body tu no uthai na, etu khan hi jor kurina Nepal manu khan eneka berai ase, eneka koina social media te bishi viral hoi ase. Manu alag alag jaga pra ahina tai khan chutu mutu manu kun bi eneka la jaga te najai, thun thun manu, nohole tu nijor laga service pra chuti mangi na 5 din 6 din karne, nohole tu nijor la ghor manu khan logote ekta life te nidikha jaga dikhabole karne ja na, etu nisna situation te eneka log pai na bishi manu eneka mura dikhi pai ase. Etia tak etu manu nijor la ghor manu, nijor laga eman hoishe koina etia kobo napare. Ki jane Nagaland la manu khan bi kunba thakibo pare. Hoile bi still etia tak to tate eku khobor nai na. Hoile bi aste aste moikhan sob pra jani na jabo. To bosti ama baba khan bishi manu pra ki hoishe na koi thaka karne moi dekhai dia laga ase. Etu satellite te sa time te eneka thakishe. Aro etu jaga eneka thakishe. Flood hoa piche te eneka hoishe. Eman manu murishe koina moi report kuri dia ase. Tate etia kina kina la tai khan update kuribo. Etu apni khan ke pongchai dibo thakishe koile moi pongchai dibo. Aro hodai support kuri thakibi. Moi bishi busy, alag alag kam te eneka moi hoi ja karne video hodai dhalibo napare. Hoile bi content bi napai. Bosti te thaki ase, hoile bi content lobole bishi tan ekta ase. Etu karne ajikali YouTube laga system, nohole YouTube laga guideline khan bishi change hoi jai na ase. Manu laga ekta bi copy kuri nathalibi. Tate automatically moikhan ke reuse content pai ase. Etu para moikhan bhoi kha laga ase. Nijor para create kurina te eku content napai. Etu bi moi reuse content bi khabo pare. High chance ase. Manu laga lui na thala ase. Moi Nepal te ja nai na. Etu karne hoile bi morom para eku nohobole karne prarthana kuri dibi. Aru apni khan la age te kina laga video hoile moi update kuri thakibole karne kosis kuribo. Etu nisna news khan apni khan ke najana manu khan ke janai dibole karne, nubuja khan ke bujabole karne moi Nagamese para bhal para kobole karne kosis kuri ase koina apni khan janai ase. Thank you so much everyone. Aru Nepal karne sob manu milai na prarthana kuribo. Thank you.